bolong rok khonglai tong tabuk Khazan takuk tei bukuk song jotono phungkaham tabuk ang thangai tongo boroi bagano tini wngkha Saraswati puja ni bagui bolonga korok khoglai tongo cherai rok bwskang 5 tarigo Saraswati puja taklaibo haino hai Saraswati puja khaijaknai o boroi bagano bisi burum burum khaima hai khaidi hingke aro thangai nainai legena baige bolonga long khoglai. So guys, finally tabuk phai sokbai ke ang boroi bagano iko yang rogono nugui mangkhana Saraswati puja ni bagui borok bolong along khulai tongo tabuk bwskang 5 tarik ni bagui oro hohom dodom khayei borok Saraswati puja khailina bagui borok khaba chalaijak abon bagui no borok senglaikha taglai hingke committee rok change hongna agi rok ni committee ni borok rok nugui meya taglai kisa boys kom mangse sigla juan yang monoro nugui mangkhana uklugo konkret rok thumui tongo bo auto bo driver football bo thungo kwbangma jaga na attend tongo bo bini musamung rok ang phunugano Saraswati puja phuru iko omonai ni musamung balaige musanar krungbo bini musamung rok nukhanga ge norok u 12 moda sama haise waisa 12 moda sakhangke bare sana musungma hai bini musamung rok no naina musungna superstar naina selenai norok faidinge yang rok bolong rok kholaina naini gena norok je ani video nai tongnai rok norok taklai bo fainai video jaga Saraswati puja o manjak faidi corona situation ni bagui asuk hohom dodom ke khali manglang na taklai kinar ni jabar rok kholai tong borok tabuk puja se khainai hingke ba kise sap sutra bo nangle bolong khe toni bungya iko awar ngange liling jak tabuk mairok rabai jotono khali Saraswati puja puro oro musaimano o awar rogo jaga khe kwbangma sa jaga khula jaga mondir khe borok khaini bo agin jaga obo disab khairi kata obo kono rok emne mondir rok tangna tumada kaise dukhito hinda Khazan takuk tei bukuk song tini ang o bansakao phai sokbai mani boroi bagano tini takuk khoroksa bai malai khao jaga ang chini Saraswati puja ni secretary bini khuk tui kok thaija thaini khnai ne leno taklai ni Saraswati puja chengna naimani no tuyei rok nge takuk ni sinimung pulis kang ridi hau belakin khulumka ini yang je video tu tan sinmung to yang dumasa kartik parani no mungro sai khana dikja Shankar Devarma au secretary solo chongja kha to ke joto dol no support khai jongani ba abni bisingti chini Saraswati ni bisingti sing kaisa sengjak secretary hini mano to ke dol joto na hon baksa kene ko khai tong laita hingai taklai o jaga khaianai hini khnamani hothat jagai norok bahia khaina rok hini khawo chongkha abno kisa lukuruno sai khana rga belai chanai au abo namon ko pura singi rikha masare klayo tamke singai de oro sing bosor podisi bosor je agi tam thanai sini okrarok tongo okrarok ni simno o jaga kaisa bo sini place area kahmang tongo nai tok kai abo borok bosor kai tongo ke singbo bongyak sing kai tongo kaun bisingo baksa dolok sabut kri dolok biang tam sanai dolok logi maya ke yar kisa mane khaija hai tam nakar ja khai nuhur tongo haipuno jeng jodo kebno kebo hinyawoi ek thaja keno taisa haino hai khalina bagi kisa sabai tiwa hain che khalai kata nge nong committee khorok busuk taklai chanda rok ono jaga thumnai da na committee ni bisingti no rang khoksa khonai nai nok taklai khaina nai obno kisa lukurung sai khana di taklai kheto songlai ja khaimine personal no Saraswati ba tamsa busuk nang jono personally ko je committee tongnai ri
खालायखायनो न आंथ' खिनो जेङै खालायसिनायनि जंगाटा जाना सुन्दुताय तो कालेक्सन खालियानो चलायखा आमति रक्ता इंके लुकुरक जे साइजो खायनान मुसुखां गांके borok ni sajorok no gya sangnai da natamoda obor kisi sai khana di apa to bo churam sungi saijo khainam sungi hamjagi yafar ka to matan mu yafar ka to baike ab to jotona eksema khainai riman tai ko इंके नरक boroi bagan सरस्वती committee ni hoite norok haksalni ba chini hoku tuisani phatarni bororno norok tam kasarna muchu chini hoku tuisani bisingni bororno phainai phedi abhairok kisa sanan da muchu khinu aw taklai to even to sana thangke je covid ni je situation onek no kharap hui tongo haipono jora make pujani ba ye se jotono berai bhai jotono welcome ma janayo haisi tamake pujan ba jotono berai nam sungai no najo tok char tok ba jotono phadi khansi taklai no pujarogo amne hingangke kuno superstar orchestra of the herok norok songjanai hini rok norok kharok chongui de tong obor to songjang na haipono to o situation no na hari no gising covid ni bisingti amasek jing sasumale ya dai ko rang puisa ni bu kisa problem hai da aw a thani no kisa iko tebo kebang mung nujai to mani ba asik corona ni situation abon bagai jotono fulfill kai khulamela ka khaile me aw kokta hai da inge jodi no corona situation rok bok sinjagia ba chino ro bemar hamia rok phaya hangangke abarok superstar no khakiamu hai diba aw abong kito tebsi onek obto onek si teb demand to mani kotorno kete na to ngi program kotorno seng sai ma khamta sikang rogo to emne hanganga khayo o jaga sikang rogo nugo orchestra rok khaimani taklai bo emne hangangke bisi burum ni hai superstar rok jotono lukurok bo phainai phaimano सरस्वती पूजानि बिसिंतै इंगे आबा हेगर नर bo khainan hini wan sogi rok tongman sina aw amtin chong tongman no ke awse dabu अपन जे मासा को खाइना जानाय ta खाइना बोलते खाइन तंलायो जतनो काम काज खाइ तिनि को सिमिं गांगा ताम खाइले तंगो जगा तिनि सिमिं के को तब इसिनि एरि फेकली नो खाइले क्या ये पता इंगे बुफुरन सिमिं गांगा न रग जगा इंगरok मोटाइ पेन्डेल रok tangnan bagi chengnai मोटाइ पेन्डेल तो इको जों आयांगो 3-4 तारिख सिमो अब कन्टिन्यू जों रासेइ मा थांसिनाय 5 तारिखो सिंगे बा पूजा 5 तारिखो इंगे किसे दफरा कफरा kan मा खाइले सिने हेदिबा दफर काफ्रा इको प्राय इमारजेन्सि नो मा खाइले सिनाय ta बरको कम बा हेदा के अबनो फितो do hamba hege takung no o सरस्वती पूजानि tini se bolong rokhongnan cheng hunggai ba nono tini asuk phunugui bumangla kang o bolong rokhongmani abarong nongnai tini ni oblog video ni bisingtei nono finally luk bu phunungnai ang ulo सरस्वती पूजा furu apro blog video rjangnai norong nai tongdi choyakari paithak jora korungui tongdi puilani simi paithak jora nainai norok tapokdi tomung no norok katal nai tong hungga subscribe kaisa khairdi belan chanai सब्सक्राइब खादि yang ge jabar sai tong gudal bai poriskar to khana nangnai bile iko oji dolono mondir tangnai bosor burum bo o jaga no mondir tango taklai baron tangnai te ono jaga seya guri nainai leinai tam nuk jono oblog video ni bisingti phunu janai yang bolong khogoi tongo ani batija somoditipura boroni luwa jimung bai no taklai o jaga सरस्वती पूजा जों नुगुबो manai hayang gangke enggelakna hinje songlai tongman जों ha tongman bisingti se borok bo taklai सरस्वती पूजा khane nayo bolong ro kholai tongo tabo iko gana gini ni bufang bufang tongmanong no jotono tanai tabo sap khairnai borok tabung ga boroi ni bedek no kisa tanan nayo kisa khau kalai tei ngoi andar ngi tongma bagai iko baina kasa kata bo bohang kana ngangga belai mano bokai pura boroi bohang tan sikang ngangga to boroi bangsa nai awon bagai tanya nai tata ni sairo jaga bedek simi tan de mama
Ragu na mama. Buhang buraya deh, sar khajak. Enggak buhang roak orang tani pe kita bung gangge. Mama nokor ka. Belai no kaisa ni kaisa kam kisilaya khayai borok samung danglayo. Grup mane to ek jotono সংস্থা kaisa palbaksa amano sihino. Borok jotono palbaksa mani bising tino o tini o jaga boroi bagano Saraswati puja khaijana nai dongo. Naro phainai phedi Saraswati puja o phaimanjak phedi o jaga o Saraswati puja ni update dei tongnai nong bagai payasak jora tini hingangke jabar rok khulaikia kinarungni jotono sap sutra khaikya sarini siming hingke borok warok tanai pho hingke tangmani tangai paioi last paithak paimani aborok jotono nongna update dijanai. Boroi bagani location bo belai kena thok norong ko ani ulo rogo nugu nakna belai kena thok picnic spot khayangai dong pura picnic rogo chapai mano boroi bagano.